Amasatah in, houbung mite ho, chule ahung kikhom mipite ho jouse achunga kipa thu kasei in. Tuni hitobang dinmun kachan hi kagel phah jong pang lou, kamanga jong kamu phah lou ahi. Ajeh chu date 26, 25, 26 a nom ta video call a kakihou u. 27 ni a hi kei Dehradun a kichim a kache diu. Cha jong hi video call a kakihou u ni. Train chunga jong nom ta kakihou na, naosen toh jong kakihou. Jana chu ipi ti ham kihelou. Jana chu ka-off anai a tia, jingkah a Sunday ni 28 ni keiho kholanga play kanei. 28 ni jingkah a hiche langa hi anai thei pen ati uva, doctor hon muna apui uva le, hilanga chu bui phat na, phai langa napui kit u ahi. Ei jong chun hichan geiya achunga lhung dinga jong kigel lou ahi. Pathen lungset in kajinu hi kakichen hun a pat in khatvei jong adammo khapoi. Kaluchang anai ati bou ahin, tuni tobanga hichan geiya adammo a chule ICU ward na lhung thei dinga khatvei jong dammo lou ahi. Hospital jong kache kha hon lou ahi. Pathen lungset in, Pathen in gou eipeh un, chapa nao Lunggousem oi sunga hung kijil a pat chun hospital a kahung che pan hun in, hiche a bou chu hospital kache pan hun ahi. Ajeh chu kajinu hi mi damthei tah ahi. Aphatna pha hi kajinu hi thengtah in kisei le, vel 100 vei peng katin, vel 100 vei jinei jongleng hitobang jipha numei lunglen numei pha kakimu talou ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, ama hin pura a naosen sin a eisin ahi. Kei hi kakum 30 langa hi vanga, ama hi kei sanga kum 9 a chapang ahi. Ahivanga ama joh hi lungpi keng ahi. Tu chunga jong chu thengtah in kisei henlang le, buhsi khosi avei a chu Saikul a kapui uva, drip akhaipeh u. Pha ahitai, lou jong akap u pha ahitai. Kadam tai ti, kei jong kalungmong sen. Keini hin ipi kagel ham tile, sepai chu ihet u chu ihi jeng in. Khatvei suti che le, aban phat le suti thumna hi vel 70 vei gel ngai ahi. Ajeh chu tua suti che a ipi tua suti nache kit dem, hung kiti kit ahi. Hichea chu kaloinun jong buhsi themthem ipi kho ham. Idam u le December joh le lhakhat suti hung in lang, naosen birthday jong mang u tin, kei birthday jong mang u tin, in lutna jong nei u te ati ahi. Ahivanga tunia hitobang kachan hi kagel le, Pathen jong kasei khel le eingaidam in tin, koi nit lai vom kadou khah uva, hibanga kilungset te, kingailu te, vakhu teni nupa banga kingailu tah a hinkho mang, kilungset tah a hinkho mang. Hitia hi eikol khan jing am, hah kasah mama jing e. Khosung mite ka number nei jousen ka status namu jing kei diu ahi. Ki show off na le ngoh koi koi hipoi. Kakilungset u, kakingailut nau kakoi u ahi. Mi ijat ham khat in ave jin, nangni nupa banga kingailu ding kamu poi ati jiuvin. Keini jong, keini nupa kona mi kitilkhou ding chu kadei hon e kati jiuvin. In jong khu kapumpi a kapehdoh jing e ama hi. Nang nakisah ding, nang chenna ding ahi. Kei chu kum khat le ahat ta, hapta khat, hapta ni margin tobang kahi bouve. Nangin nadeitah a nakisah ding ahi kati. Achen lut kal a ngal a, mistri ho natoh gavet ji, video call a kakihou ji hon. Anop dan ati, naosen jong nop asah dan ati. Ahile tua ama hiti. Ama nasah chai ding chu lai, ipi bola hitia um tauva. Glass toh ding jong kivat nalai, light fitting jong kivat nalai. Ahile ipi bol a, na natoh ban na dalha. Dihlou hi. Ahah mama jing e ka lunggel hi. Ka jinu hi. Ka jin lal ding gel hi pen. Ka hung kondoh a pat a chu. In lang kan phone le aphadom nai ati. Vahsi toh ka kihou le Vahsi in tuni chu lha tu su ding chat ve ati phat a chu. Pung 4 makhai hita. Apet pet na gari kan dan. Kol ho Chhath Puja tiu lai tah toh ahi toh. Gari jong kimu jou lou, last bus seh seh hita. Flight jong khat seh seh, seat khat seh seh o. Vangsetna chung chuna vangphat ahi ti jong kati, kasei nom e. Ticket kimu jou lou hi. Delhi kahung lhun in, naochong, anaopa, Aini in ticket dung hol vai hol lha in. Ama chun kei toh kilhon nom ahin. Ticket amu jou poi. Ticket um cha sun jong 20,000, 30,000 lang hi. Ka ga gel le, ka hung tou chun, bus a pat a ka hung tou chun. Ka lunga thil dang um poi. Pathen! Ka jinu damsah in. Ka jinu damsah in, ka jinu damsah in. Leiya nahung len laiya, mitcho albai tamtah na sudam e. Khomu lou jong kho na musah in, sepai jalamkai pa chanu jong na damsah e, athisa jong na hinsah e. Meithai nu chapa jong na damsah e. Ka jinu damsah in, ka jinu damsah in. Dehradun a pat a, kahung kipat na pat a. Phai gei. Thil dang ka lunga um poi. Chuchu bou ka tao. Tao jeng ka tao, tao jeng. Aum lou jong sa thei nangma nahi e. Um hen nati le um ding di. Leiset na sem ti laiya. Ka pu Adam achanga na lhan. Achanga lhat jeh chu na lhat khompi ding. Lei nga na lai in. Ka pu, ka piu Eve. Ahi hu na pen. Ahi na hu na pen. Ahing in. Leiset bon mihem aso thei le. Ka jinu chu mihem hi nalai, tahsa phe hi nalai. Damsah in. Pathen, ka chapa ven. Anoi jong, amo lou lai hi, kum 1 jong thing lou lai. Na kioi mong hinam. Keini ka. Khat thi teitei de nati jongle, keini thisah in lang, ka jinu hin dohsah in tia jong ka tao hi. Nidang a chu flight a ka tou jongle, ahung kipat doh, akheh suh phat le, ka dim in tung ati jin, ka kicha jin, tuni chu thi ding jong ka kicha pon. Ajeh chu, ka chapa. Ka jinun ka chapa lungset mong mong hi. Minun acha lungset dan hi. Atepi behel hi. Hichea chu Pathen koma ka tao hi. Ka kiphin liu jeng hi. Na kioi hinam Pathen. Vein. Ka chapa khu vein. Iti mong mong nam ka tia. Na keng ka tu e. Ka tia ta chu. Khulanga patna, Dehradun a patna, pung 4 makhai a patna, Manipur gei, pung 10 makhai gei, mit khat jong ka sing poi, ka mit ka sing vang chun ka lungthim a taona ka mang in, hiti chun ka tao tao jeng e, ahivangin, Pathen thilgon hin tin, Pathen in ka taona eisanpi pon. Pathen koma ka jinu chunga hin kikhelna khat neisah in, hinsah in, hinsah le chun, nahin hupi le chun, na tahsan lou hon jong nahin tahsan ding, nangma tahsan hon jong na tahsan be cheh ding ahi tin jong ka tao kit in. Calcutta airport pung 5 makhai ka hung lhun chun, ipi ka ti tam, phone ka la doh in, ka lim hun ka vet in, naosen toh akihou nau ka vet le, mi lah a kitou chu ka mitlhi atu ti pon in. akang thei tapon. Washroom a kachen, hahkai in kaga kap in, kamai kaphet vangin, kamitlhi chun kamai jouse asudim in. Kajinu hi kalungset mong mong hi, atheng tah in sei in. Kangai mong mong hi. Ikou Saikul kache ding ule, Maikho chete katia kache khom jiu hi. Khulanga jong kaum phat jong le, practice kache ding hen lang, hoilai kache ding hen lang, chadona kache ding kisan a jong, Maikho chadona kache kati kahetsah e. Ahile tunia ipi bola aman hichan geiya decision ala a khatvei cha jong Maikho, nang toh naosen beh damsel hung um in, kei chelou thei kahipoi ti cha jong eisei lou ham? Ipi bola vailhahna kam khat jong kakihoulim thei hon lou ham? Kalainat mama jeng e. Latrine bathroom kache jongle phone kadalha le, injo le hin phone le, kila hile, numo sah khante katia, message kathotna, latrine a kache tia kadalha cheh cheh. Kajou kasei hipoi, atahtah kasei ahi. Hichan geiya chu kal khat kason jongle ama kahetsah ahi. Ahah mama jeng e. Ahah mama jeng e. Houbung mite ho hen lang, ahung kikhom mipite ho jongle, thildang kangaicha poi. Nataona u kangaicha e. Kachapa hi damna pe hen lang, Pathen in anoi lapi ta jongle, kachapa hi damna pe hen lang, tahsa le lhagao a khanlhitna hung hi. Anun jong van langa pat a hin vet phat jongle, kachapa hi kalunglhai tange je ti ahin sei theina dingin lungset tah in kachapa dingin jong taona neimanpi uvin kati. Kei chu kati, kati ti tange, kei chu. Tuni jong thengtah in sei nge. Pasal kahi katin kakha kapat in, kakah lou ding kati vangin upai umpoi. Kamitlhi chu ama macham in hung pulpul jeng in, sei ding jong ahah lheh jeng in, kalunggel hun tamtah um hi, ka planning hun hi. Tarik 21 le ama birthday, naosen toh mun khat na restaurant a gaman ding, adudu hon chao hen lang momo jongle nehsah ding, tia kasei. Akipa hon dan dan chu pizza jong kanehsah ding kati. Eivang a hoilai um tong ama. Naosen birthday jong kum khat hinna hi thupi tah a iman ding tia kakihou hun. In jong thupi tah a ilut ding kakiti hun. Naosen von ho jong alen, aman adalhah aneo ho jong koitup in, kakoitup sem ding, anaoten ahin a ding. Akihol dan dan chu, i-u naote, i-u sangkholan kia ding. Ichan gei a chu kakihou hun hi bou chu, tarik 27 nia chu. Ahile 28 nia phone in bol a, Maikho, sum in thot in atia kathot. Damsel in lungneo hih in kati, che pai pai u hospital a. Iti kiphone vang a ama phone la, la talou. Inkote kaphone la, la kit lou, achaina a Vasi toh na kakihou doh in tin, tun test ipi toh kakibol doh e ati le. Eigel dan a chu naosen jong in a adalha in, test kibol in tin, result out in tin, lou pe uvin tin, kile pai pai tah tah u iti le. Ahilou lam beh a, kagel khal jong pang lou hel a. Hitia ache ding tah jongle khatvei beh jong chu kamang beh in, Maikho, hitabang bang um e ti beh eisei ti tah tah. Ipi bol a kamangcha jong eikimusah lou ham? Ama hi mi lunglen ahi e, mi lunglen ahi e. Alunglet jeh a, ache ding jong eihetsah lou hi. Ajeh chu kei gamlapi tah a kaum jeh a, lungkham val inte eiti jeh hi kajinu hi. Kajinu hi mi pha mong mong ahi e. Khosung miten jong asim a sim thei u ahi e. Apon khui jong adei a dei thei u ahi. Ipi kasei hunam, kum 20 bou service kabol ding. In kasah chai hun phat le, in a kahung potdoh ding. Ken naosen kadon ding, aman von akhui ding. Nomtah a um khom ding kati. Pathen, ipi mong mong kasol khel. Mihem koiham achonse khalou, koiham abol khel khalou. Mihem oi sunga pat na chonse sa hung peng ahi tilou ham Bible in. Ale kei jong mihem kahi chu la, kajinu jong mihem chu nem. Abol khel um di chu nem, ahile ipi bol a ingaidam jou hon lou ham. Ama, ma jing, thing tan sing. Kahoulim sot hi, tunia kasei lou le, sei ding umpoi. Nidang le, sei nge kati jong le. Atheng tah a kasei nom chu ken. Lai, thi nung kingailut sangin hin lai kingailut apha jo e ti khu hi. Keini hi khosung mite jong ve uvin, kahin hun a jong, kakingai a kakingailut. Khatvei cha jong kakinah hon lou e. Khatvei cha jong, akhut hita kabeh kha lou, khatvei cha jong, asanga kahou kha lou hi e. Ama hung a pat in, insung jong ahung nom in, kanu jong ahung jol doh in. Hiti chun kei jong kalung among in, aban in ka u te Shillong a pat in hung potdoh in. Hiti chun insung mi ahung kikim in, ahung nom chom in ahile. Insung ahung nop be tah tah hi ipi bol a hita hi lunggel anei ham, kalung adong mong mong e. Hahsa kasa mong mong e. Kajinu hin, insung mite ho. Kajinu in nachung uva adam laiya, seikhel, bolkhel, nalunghan nau aseidoh uva, ahilou le ahet kha lou hel a, aboldoh, aseidoh, ahilou le navanu akhuikhel ahi jongle, lungset tah in ngaidam kathum e. Kajinu hi, ga khat le ga sei be kit le, kapachat dan dan hi. Kei sports a kalunglut mong mong chu. Khosung mite jong nahet soh kei uve. Footballer khat kihi chu. Kajinu hi, Chavang Sports kipatna patna final gei khatvei cha jong bolpeh gei a che lou. Akhalah lou dan, aphat dan. Khulai jong mo vava lou, thu jong mo seisei lou. Insunga atoh ding bep kitoh. Bible, numei. Ajipa dinga lallukhuh chu, kei dinga kajinu hi mong mong hi. Kakisunpi mong mong chu. Insah jong khu sum kathot. Cheng khat cheng ni hoila chem khatvei cha jong kadoh lou. Ajeh chu kei sanga strict jo ahi. Ama hi, pha mong mong hi e, kajinu hi. Ahivanga, tuni a aman chang khat na jong eivailhah lou hel a, hitia eidalhah vang hi kalunggel nom pon. Lunggel nom hijongleng, Maikho, damlai hinkhoa nachunga kalunghanna um a, chule nangma kachunga lhasetna, lunghanna nanei jongle lungset in neingaidam in lang. Lunghanna thei kaseidoh kaboldoh dimset um tin hijongle tuni hinkhon lungset tah in najipa keiman ngaidam kahin thum e. Achaina in, houbung mite ho avel a nachunga kipa thu kasei. Janlhah a pat in, nei toukha pi uvin. Kei chu la, aphadom e ti jeh uva, lungmong sel a, taona toh thua kahung hin. Group khat vei kaga val le koiham khat chun, Nu Chonghoi, nom in chol don tan. Kalunghang un hi, ahilou lou sei hih uvin. Aphadom e ati, kalunghang a, data ka off a, thipchan a kaum hi. Kakihetmosah vanga kalunghan fan in bol bol phat uva chun lunga chu. Houbung mite, khosung mite, ahung kikhom, gambih lamkai hen lang, chule mun chom cheh a, amin chen pha jou hijongle, in dallut soh kei uvin. Nachung cheh uva kipa thu kasei uvin. Chule, tunia aloi hon pon hung khu, thilpeh hung peh jong nachung uva kakipah in. Naloinu vin adam lai uva nachunga lunghanna aboldoh uva le lungset tah in, naloinu hi tuni nikhon ngaidam in ti jong kasei nom in. Chule, kei deacon pu le pastor pu kom le, kapu, haosapu, Seman pachong ho koma, nakoma katao nom chu ahile, Lungset tah in kajinu hi salam ka in huna khan, minute 1, minute 2 chang le nei polut peh uvin. Ahilouva le, alha in, dan. Ajeh chu aman atei tah in akisah hi. Chu, acheina kahung tao hi. Seikhel, seival um le, nei ngaidam.